Tere kõigile! Marko siinpool ja täna oleme jällegi televiisori vaatamise lainel, õigemini oleme siis tuhas ja plaanis on rääkida sellisest teemast nagu televiisori paigaldamise kõrgus ja miks üldse televiisor panna, see ütleme, madalale, ehk nii kõrgele kui minul on. Mul on liiga kõrgel muide. Televiisori paigaldamisest olen ma tegelikult tahtnud teha video juba päris ammu. Ja ajendiks on väga lihtne asi. Igasugused telesaated, kõikvõimalikud pildid ajakirjades, no, mitte nüüd audioidi ajakirjades, aga lihtsalt mingi kodu ajakirjades. Ja seal, kus on siis nii-öelda ka juhuslikult jäänud see televiisor pildile või videosse, siis 90% juhtudest kõrgusel. Ehk siin on pandud sinna, kuhu stilist arvas, et televiisor on õige panna. Ja see on üldjuhul ikka väga vale koht, kuhu televiisor paigaldada. Ja tahangi sellest natukene põhjalikumalt teile rääkida. Miks ei ole need kohad, kuhu stilist tahab neid panna, üldse head kohad. Televiisori kõrgus, kuhu see paigaldada, ma olen sellest ka varem rääkinud. Õigemini olen sellest kirjutanud. Televiisori ühesti ABC-s on põhimõte on sellel väga lihtne. Keskkoht käib istudes silmade kõrgusel ja sõltub täpselt toolist, diivanist, mille peal te istute. Et näiteks see, kus mina praegu istun võrreldes televiisoriga, tegelikult on minu televiisor natukene liiga kõrgel. Aga ma ei saanud seda paigaldada madalamale ja seetõttu ma pidin leppima selle asukohaga. Kui ma ehitsin siia seda televiisori seda alumist riiulit, siis ma paigaldasin sipa kõrgele. Ja nii ongi. Aga algus säiris mind, lõpuks ütleme nii, et ma kohanesin ära sellega, et ta on natukene kõrgem. Ma ei olnud ammu aastaid nii kõrgel oleva teleriga vaadanud midagi. Aga ei ole hullu. Kui natuke kaugemal istud, et siis tegelikult see kompenseerib ära. Ja mis on need numbrid, mida te peaksite vaatama teleri kõrgusel? Üks on see asi, et ta keskkoht on silmade kõrgusel. Ma võin julgelt öelda, et ta on praegu kõrgemal. Kaugemal istudes siis see vahe nagu ei ole nii määrav. Ja teine number on 15 kraadi televiisori ülemises servast. Seal kus istute, sealt nurk siis selline vastavalt kaugusele. Aga need mõlemad tähendavad seda, et tegelikult teler on suhteliselt madalal. Mitte sellistel kõrgustel, nagu neid seal ajakirjades on paigaldatud ja televiisoris näeb saadetes. Üks viimased saateid, mis oli küll päris ammu nüüd juba, oli näiteks see remondisaade ühesõnaga. Seal oli ka juusikult, üks teler oli seal ühes toas. Ja see oli mitte sellises kohas, mul on ikkagi normaalne kõrgus, ütleme nii. Vaid ütleme, alumine serv oli kuskil siin. Teler oli küll väiksem, aga põhimõtteliselt vaatasid niimoodi. Ja miks telerit sinna mitte panna? Just selle sama vaatamise pärast. Kael jääb kangeks. Täiesti tõsiselt kael jääb kangeks. See on väga ebamugav vaatamisasend. Ja kuigi ütleme stilistiliselt, kui vaadata, ütleme, suur tühi sein on, siis sinna täpselt keskel oleks hea panna teler nii ülevalt kui alt mõõtes. Aga see on liiga kõrge. See on kaugelt liiga kõrge. Ei sobi sellisesse kohta teler. Väga ebamugav on vaadata. Tasub jälgida ikkagi seda meetodit, et istudes keskkoht silmade kõrgusele või enam vähem sinna ligidale. Ma alati soovitan pigem madalamale panna. Mul endal küll on natuke kõrgemal, aga midagi teha. Katsuge seda põhimõtet järgida, teile endal on tunduvalt mugavam vaadata. Jah, okei, vaatate pool tundi saadet, pole midagi. Aga kui vaatate juba mingit näiteks filmi, 2 tundi, siis kogu aeg kael on niimoodi, see on ebamugav lihtsalt. Jääb ta lõpuks teil haigeks. Katsuge seda ebamugavat televiisori paigaldumise kõrgust vältida. Ei ole mitte mingit põhjust paigaldada telerit valele kõrgusele. Mitte mingit põhjust. Ma ei tea, stilistika või mis iganes asi või kotudisain,
tegelikult teleri kõrgus seda nüüd küll ei mõjuta, mitte kui kuidagi. Jah, võibolla kui idee on, et siia alla tuleks panna mingi kummut meetri kõrgune ja sinna otsa televiisor, noh, siis on jah teine teema, et siis ta tõesti jääb kõrgele. Aga teleri alla peaks vältima nii suure kummuti paigaldamist lihtsalt. Ja noh, tõesti lihtne soovitus, aga ma ei tea, miks seda ei järgita. Miks see on inimestele nii vastuvõetamatu, et teler võiks olla normaalsel kõrgusel? Või lihtsalt ei teata, kui kõrgele telerit panna? No, ma loodan, et lihtsalt ei teata, et pannakse suvaliselt. Ja mis ma olen tähele pannud? Noh, ma ei hakka siin rääkima, kuidas see teleri seinale kinni panna. Sellest on YouTube'is videosid kümnete kaupa. Ja mis ma olen tähele pannud? Ka nendes videotes pannakse enamasti teler kuhugi rinna kõrgusele, nii et seda on normaalne vaadata püsti seistes. Väga imelik, tõesti imelik. No ma saan aru, et need mehed, kes panevad, on rohkem nagu meistrimehed, et oskavad telerit seina kinnitada, aga seda, kui kõrgel see olema peab, see on täiesti vale, et kui vaatate selliseid videoid, siis vaadake pigem sellest põhimõttest, et kuidas ta seda seina kinni käib. Et tüüblid või värgid või mis iganes või mis põhimõtted selle konstruktsiooni puhul järgida näiteks vastavalt seinale, et sellest ma siin rääkima ei hakka, aga kõrgus, kõige lihtsam asi, see on täiesti mööda. Pange televiisor õigele kõrgusele. Lihtsalt tehke seda, teile endal on tunduvalt parem vaadata. Tänan teid vaatamast, kõike head, järgmise korrani. Vajutage tellinuppu, kellukese märki.